Una, duas, três mirguetas. Ué, hei beroi temps, e las mirguetas e joguen den na prada. En cas a la serp. Mes quan s'acaben de jugar, las mirguetas sun aflaquidas. Alabets, se desbrombe de la serp. E tutas hen lo cluc. Pendent che sun a dormir, la serp ha hamiado e cerca sa biocca. En camina s'encontra dab un gran pot de beira. I bau buttar ma biocca, se decidis. Leu descobris tres mirguetas adormidas. Mirguetunas saborosas, plagustosas. So per mei las conti, apres las minci, se dit la serp. E baqui una, e deux, tres. La serp pausa las mirguetas den lo pot, mes a hort hami. Tres mirguetas es chic. Mei lugna descobris enquera quattro mirguetas adormidas, mirguetunas plagustosas, saborosas. Miam! Alabets, un me stancherdi, se demanda la serp. Ah, si fet, quattro. Cinc, seis, sete. Mes la serp a hamias e set mirguetas es trop chic. Acaba per s'encontrar da tres mirguetas enquera. Mirguetunas gustosas e saborosas. Aqui hen wait e now. Dets mirguetas a coba pla, se dit la serp. Adara me las bau tutas mingiar, mirguetunetas berulinetas, plagustosas e saborosas. Serp, espera, se crida una de las mirguetas. Lo pot n'est pas plen, desbrumberes la grossa mirgueta ai là. Fotut gruman, la serp non pot pas s'empatchar. Cop sec, se'n va e tot serpejar. Autant leu que se n'anet, las mirguetas jumpel un pot d'un costat e de l'aut. D'un costat e de l'aut. Dinca la caduda do pot. Alabets, las mirguetas se sauben a hum de caiau. Una, dus, tres, quatro, cinc, seis, set, huit, nou, dez. Acoies, sun totes sortides. La serp era es tot pla de burra. La grossa mirgueta n'era pas sunque qu'un caiau tenaç e de mau menjar. E quan se'n torna, sabia que s'era escapada. Plagahat! E cric, e crac, l'histoire és acabada.